Na ivakamacala taumada ga me baleta na noda lesoni nikua. A kau saka tiko mai na noda vola ni wili Vola Tabu ni veisiga, na vola nei Neumi. Dua saka beka ga na parofita lailai. Vakatokai beka ni lailai ni Vola Tabu ni sa beka ga ni levu na veika vola, ke da raica na ivola nei Neumi, e tolu toka ga na kena wasewase. Mai na wase e 1 ki na wase e 3, tolu toka ga na iwasewase. Kena ivakamacala taumada ga me baleta na ivola. A parofisaitaka kina na parofita oqo o Neumi na nona vakarusai o Ninive, na koro turaga ni mataivalu levu vaka-Asiria ena gauna oya, ka veiliutaki tu ena dua na yasai Isireli. O ira na kai Asiria, o ira oqo era kai matanitu tani, ka ra sega ni qarava na Kalou. E koro turaga tiko ni vanua vaka-Isiria oqo o Ninive. Ka tiko tale ga kina na veiliutaki vakaivalu ena gauna oya. Ena yabaki 722 BC, ni se bera ni sucu na Turaga, a vakadruka kina na vanua oqo na veiliutaki na Vualiku kei Isireli. Ia ena 612 BC, ni se bera ni sucu na Turaga, a sa qai parofisaitaki kina o Ninive. Mai parofisaitaki kina na nona vakarusai o Ninive mai vua na parofita oqo o Neumi. Ka sa mai oti tale ga kina na nona veiliutaki vakamataivalu, vakamatanitu tale ga ena gauna oya mai Asiria. Veika beka ga rawa ni da vulica tiko mai vua na lesoni oqo, ni dau vakayagataka na Kalou na noda meca me sala ga ni noda vakalesui tale o keda. Eda sa lako tani mai vua me da lesu tale vua. Na noda inuinui ga na Isireli kei keda na nona ena gauna oqo na Mesaia na Turaga, na noda iVakabula, na kai vuravura, koya lako mai ena kawa i Tevita. O koya duadua ga na sala ni noda vakabulai mai na noda ivalavala ca. Sega tale ni rui rua. Noda veivutunitaka ga noda ivalavala ca ena vakabauta. Ka vakabauta na yacana, eda na rawata kina na bula tawamudu. Noda vakasama ga vakayalo, kena ulutaga toka vei keda ena yakavi ni siga nikua. Dau vakayagataka na Kalou na veika ga e bulia me vakarusai ira se totogitaki ira na ivalavala ca ka sega ni via veisau. Da rogoca toka na noda lesoni nikua ni vola i Neumi, kevaka me da sa na rogoca tale tiko beka na veika baleti Ninive. E dua tani na vaka e rau veibasai na veika vola o Jona. Ia na veika vola o Jona e yaco toka i liu. Veibasai sara vakalevu kei na veika ena ivola nei Jona. Ena vola nei Jona e yaco i liu, rauta toka beka na 700 na senitiuri. A vunau o Jona mai Ninive, ra veivutuni mai Ninive, ka sega ni yacovi ira na cudru ni Kalou. Ia sega tiko ga ni vakadede vakalailai. 700, 600 BC, ni se bera ni sucu na Turaga. Au raica baleta na gauna ni wiliwili i liu ni se bera ni sucu ka mate na Turaga, dau tekivu mai na naba levu qai lako mai ra. Rawa ni tekivu beka mai na 10, 9, ni sa mai mate na Turaga, sa mai veisau na course of time, ni sa mai mate na Turaga, sa dua. Ko i liu dau tekivu mai na 10, 9 me qai lako. Ke naba levu tiko ke bale o koya e qase. Ko lailai e gone. Ia sa mai veibasai, gauna sa mai mate kina na Turaga, sa veisau. Keda sa tiko oqo na gauna ni Turaga, nona sa mai mate na Turaga. Yabaki oqo, 2024 AD. E vakaraitaka tiko ga na yabaki ni nona sa mate na Turaga. Ke bale na gauna ga na Turaga. Sega ni dede vakalailai sa mai yaco mai Ninive na veivakarusai ni Kalou. Da rogoca toka ga, ra veivutuni ga vakalailai ga, era sa sega ni veivutuni. Koya parofisaitaka tiko kina o Neumi na nodra curumi. Sa mai cava tale ga kina na veiliutaki ni matanitu levu qo o Asiria ka kena koro turaga tiko o Ninive mai Isireli. Veika tale ga qo e yaco ena gauna nei Noa. Ena nona luvuci na vuravura ena vuku ni valavala ca. A vakabulai duadua ga kina na vuvale nei Noa. Mai na iVola Tabu makawa me yacovi keda mai daidai, sa mai mate na noda Turaga me baleta na noda vakabulai na tamata, me rawa ni da rawata kina na bula tawamudu. Me vaka beka ga au sa cavuta oti ena noda domo ni kacikaci. Au sa na wilika toka na kena vakavalagi na Romans chapter 6 verse 23. "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord." Ena noda lesoni, e parofisaitaka na parofita o Neumi ni Kalou duadua ga. Ena uto tiko ni tukutuku mai na noda lesoni, dua kina. Ni Kalou duadua ga e tu vua na kaukauwa, sega tale ni dua. Kei na lewa. Baleta ni ka kece ga, everything. Ka bula kece ga, every living thing. Na ka e rairai, visible. Ka tale ga e sega ni rairai, invisible. Veika kece ga, na veika kece ga, everything on this planet Earth, era tu kece ga ena vakarorogo ki na nona lewa. Ni veika kece ga, na veika qo tukuna tiko. Da na wilika tiko na ivola i Neumi mai na matai, veika qo e vakacerecerei tiko o koya. E raici tiko o koya na veibasai. Ni dua e lomani mai vua na Kalou, kei dua e cudruvi mai vua na Kalou, ni sa sega ni ra talairawarawa. Dua na ivakadinadina levu ni ka bula kece ga eda tu ga ena vakarorogo ki na nona lewa, sa i koya na noda bula yadudua mada ga o keda na tamata. A dua na ivakadinadina levu. Noqu bula, nomuni bula yadudua. E sega ni dua vei keda e kila na siga a sucu kina. A sega tale ga ni dua e dua e kila na siga ena mate kina. O keda tale ga da sega ni kila, da sega ni kila, da sega ni lewa na veika kece ga oqo. Da sega mada ga ni lewa na yacada. Na yacada sa qai qase beka ga me ra qai mai vakatokai keda kina o ira noda itubutubu, ra qai vakavulici keda kina, o sa da kilai yaloda mai kina. A dua na ivakadinadina levu. Rawarawa ga. Ni o keda tu kece ga ena vakarorogo ga ki na nona lewa. Sega ni dua na lewa e tu vei keda. Baleta o keda ka buli kece ga. Koya ga na Kalou levu, the creator of the universe, koya ga e lewa na ka kece ga. Da mai tu ga koya ena nona ituvatuva, nona veivakarautaki. Sa na oti ga dua na itabatamata, sa ra lako tale me dua. Na raica sara mada na veika me vaka toka na noda ulutaga nikua. E bulia na Kalou ka rawa ni dau vakayagataka me vakarusai se totogitaki ira kina na ivalavala ca ka sega ni veisau. Koya na veika ga e bulia e rawa ni vakayagataka tale. Me vaka ga da rawa ni raica ga na wai, na waluvu levu a yaco i vuravura mai na gauna i Noa, na gauna oya na Vola Tabu Makawa. Veika tale ga oqo a mai yacovi keda, mai tarai Viti na vica sagavulu na yabaki sa oti. Na rogoca ni levu na cagi levu, na cagilaba ra tara na noda vanua. Levu tale ga na bula mai leqa. Na veika oqo e rawa ni vakaraitaki tiko kina. Dua ya na wai kei na luvuci na vuravura ena vuku ni ca. Veika oqo e yaco mai na iVola Tabu Makawa, e yaco vei keda tale ga ena Vola Tabu Vou. Dau vakayagataka ga na Kalou na veika ga e bulia me rawa ni vakavulici keda kina se me na totogitaki keda kina. Kena ikarua, na qele. O sa raica na veika sa yaco tu na gauna e vuravura na gauna oqo. Yaco na uneune, earthquake, ra bale, levu na bula ra vakaili na veiyasai vuravura. Kalougata e Viti, da sega bera yacovi keda. Veivale lelevu ra kakabasubasu. Eda sa vakila tale tiko ga na noda vanua, sa vaka e so na ka sa tara tiko mai na noda vanua, noda qele. Sa raica sa vaka e sa dravudravua mai na qele, sa sega ni vuataka mai na veika e dodonu me vuataka. Au kila mai na neitou vanua tale beka ga sa rawa ni vakilai tiko kina ni ra sa ra kana na manumanu ena iveiteitei, na vuaka, vaka kina na bulumakau. Na veika lalai vaqo sa rawa ni vakaraitaka tiko mai e so na ka. Me so na ka me rawa ni sa da na vulica tiko kina ni dua na ka e sa cala tiko, dodonu me da na veisautaka. Me dodonu me da na rai tiko ga vua na noda Kalou. Dua tale oqo na cagi. Da kila vinaka e Viti na veika a vakayacora tu na veicagilaba lelevu. Dua sa qai biuti keda ga na Cyclone Winston, kila ni na ka kila vinaka. Veivakarusai levu a vakayacora, na veivalevale. Ia kalougata ni lailai na bula mai vakayali. Na veiyabaki yani liu, o Bebe, o Kina, na veicagilaba levu a tara na noda vanua. Veigaunisala oqo sa vakaraitaka tiko vei keda na tamata tabu saka yani, keda na tamata vakabauta, ni sa dodonu me da dau lialiaci tiko, me da kila tiko na noda ivalavala, me da lako tiko vakadodonu ena mata ni Kalou. Baleta kevaka e sega, veika ga oqo ka parofisaitaka tiko o Neumi ena gauna oya. Me baleta na nona vakarusai o Ninive. Ni rawa ni yacovi keda tale ga na veika oqo. Me vakayagataka ga na Kalou na veika ga e tu oqo me vakarusai keda tale. Rawa ni vakayagataka tale ga na Kalou na matanisiga ga. A vica na gauna e liu, vica na yabaki e liu, a sa dau wilika tiko na pepa. Sa ra mamate na manumanu ena vuku ni manumanu, sa leqa na wai mai so na vanua mai na yasayasa vaka-Ra. Ena vuku ni sa levu na katakata. Ra mate na manumanu. Ra vakaleqai na veika eda dau vakanuinui kina, na veika eda bula kina na noda iteitei. Na veika oqo sa dodonu me da na vulica tiko o keda. Ni rawa ni vakayagataka tiko na Kalou na veika ga a bulia me vakavulici keda tiko me da lako donu tiko e matana. Ni vakarau mai cava tiko na nona lesoni, e vakabibitaka tiko na parofita o Neumi ena nona parofisai ni ra lomani ga mai vua na Kalou o ira era talairawarawa vua. Ia era na cudruvi ga o ira era talaidredre. O cei, o cei ena yatedei me na taura rawa na cudruvi, na cudru waqawaqa ni Kalou? Meu tinia ga na noda tikina lekaleka sa da mai rogoca na yakavi ni siga nikua. O digitaka na bula mo bula kina. Talairawarawa se talaidredre vua na Kalou. Digitaka na bula se rusa, na digidigi e nomu. Na digidigi tale ga oqo o na cakava ni se tiko vei iko na icegu ni bula. Ni sa kau tani vei iko na icegu ni bula, sa cava e kea? Sa wawa ga na veilewai, rusa tawamudu se bula tawamudu. Veivutunitaka nomu ivalavala ca ni se tiko vei iko na icegu ni bula, ka ciqomi Jisu Karisito na noda iVakabula, our Saviour, ena vakabauta me da rawata kina na bula tawamudu. Vakalougatataka na Kalou na tikina lekaleka da sa mai veiwasei kina ena yakavi ni siga.